Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi minus-7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Tassa malinnaaffigisuutassaapput Qorsorpaluttut kiateqarlutik mumereernermi siulliullutik arsamik aallartitsisut, GSS Nuumminngaanneersoq unammivaat, K-33 Qaqortuminngaanneersoq muminnissaq sioqqullugu naligiilingaattarlutillu ingerlareerlutik mumereernermi minutsit 30 kingulliit qanoq ingerlatissaneraat pissangatigalugu maannakkut malinnaanerput nangipparput. Muminnissaq sioqqullugu Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluaqattaartorujussuunikuuvoq. Anne P. Grønvold isereernermi kingorna isertitseriartarnermini iluatsitsillattaasupilorujussuaq mumereernermi siulliulluni isertitsivoq. Ilimagisanninngaanniit K-33 malinnaasorujussuuvoq uani immikkoortoq siullermik. Kisianni ilimagisinnaavara uani immikkoortoq aappaat aallartinnerani GSS-ikkut arsartarnertut ilisarnartut tigussagaat, tassa sukkasuumik saassusseqattaarlutik. Imaappasilaarunaarami immikkoortoq siullermi K-33-kkut arriinnerungaatsiartumik arsarneranut tiguartittoorlutik taava aamma GSS-ikkut arsarnera arriillilluni. Takussuarput. Taava aamma assersuinerup arriippallaarnera, Kim Ostermann Petersen iparuarnikuuaa. Oj! Kakkaak, periarfissarujussuaq. Maja Motzfeldt Skovgaardip assersuataartorujussuuaa. Inissinnera ajunngitsorujussuugaluarpoq. Ilaana aamma sakkortugaluarpoq. Aamma peqqutaaqataasorujussuuvoq Maja Motzfeldt Skovgaard, massakkut GSS-ikkormiut 17-iinnarnik isertitaqarnerani. Suu, immaqa 30, immaqa 25 qaninngornerusimasinnaagaluarpaat maannamut. Taamaappoq. Aamma muminnissaq sioqqullugu arsarneranni takuarput malittarisassat Nutarterneqarnerisa kingorna qanoq pisoqarsinnaasoq, målimiittuusoq. Niaquatigut eqqorneqarmat. Minutsini marlunni anisitaanermik tamanna kinguneqarnikuuvoq aajuna. Borna Motzfeldt tigummineqangaatsiarami aamma taama pineqarnini iluarpasinngivippoq. Mia Egede Rasmussen. K-33 aqqanileqartillugu isertitseqqammerpoq Antaria pisarnermisut. Tassa. Ilisarnaatini atorlugu appakaateriataarpoq. Tassa isertitsereernerup kingorna piariipallattarnissaq K-33 mumereernermi eqqumaffiginiartussaassavaa. Ippassaq aamma sanngeqqutigivaa taanna iligi isertitsipalluttarneq taamatut. Meeqqanut ukua arsamik pinnguarneranni arsaq unammiffimmut pissanasoralugu dommerit unikaallatsilaarallarai. Aana Pipi Pajup piniaraangami sukkalluni pissillaqqilluni isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Panu P. Grønvold aamma ingerlatiinnavik illuatungaani isertitsivoq. Isernerminiit assut ilimi sunniuteqarlualeqqavoq. Ilaana. Panu P. Grønvold isertitaat akulikissusaat anneqqutaarnikuusoq GSS-ip isertitaasa akulikinnerulernerat sunniuteqaqataaffiginikuuaa. Taamaappoq. Aamma. Ala. Taanna K-33 assersuiffiata talerpiata tungaa, K-33 isigisaata tungaani taanna qiviassagutsigu. Taanna maannamut aqqutiginiaqattaarpaat GSS-ermiut. Aamma taakkununnga Andrea Heilmannimut puutissanerlugu straffissapput, sitami qaangerlugu tummaqqasoqarami. Uani takusinnaavarput GSS titarnermiittua Ivana qanoq iliminni aamma iluaqutaatigisarnersoq ilimi inissaqalernissaanut. Panu P. Grønvold kusanavimmi inissillugu arsaq isertilluataavippaa. Tassa siorna Panu ilaanikuunngilaq Uummannamiinnik peqqutigalugu. Perliliivissimassagami. GM tassa usorunnikunnguakkuluugami tupinnanngitsumik. Tassa inissiippoq. Rasmussen. Aamma tallit siaaqqasut amerlagisassaannginnamik GSS-ip assersuisuini. Isiginnartooramikku GSS assersuisuisa Mia. Kusanaq. Ataatsimik kikinnerulaarnerat utertut atorluarniarlugu GSS sukkasuumik saassussiniapallappoq. Nunali Niviaq Knudsenip atorniserluarpaa. Periarfissannguinngitsoq suli isertitseriarneq. Isertitsinermik kinguneqanngilaq. Suu, aamma sukkanerpaannginnami unikaallaqqaasalluni Silataata tungaaniingaatsiaramiuk. Mia Rasmussen maannakkut anisimagallalaarpoq. Taarserlugu maannakkut isersimavarput Parma Kleist Isaksen nummer 2 kiatsilit maannakkut arsamik tiguseqqammersoq. Iluatsingajavikkaluarpaat. Ivana Holmilund siumut arpareersoq maannakkut tunineqarpoq. Ivana Holmip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Taakku tamapajaamik maani tamarmik sukkasuumik saassussinermi isertinneqarput. Inussivik innukkiartuaarusaarpoq. Unammineq aallarteqqaarmat isersimasut ikittuinnaagamik. Tassa taama inissarsiguni isertitseriallaqqikkami eqqumaffigineqarluartariaqarluni. Aila Pip aamma assersuinikkut nukittoqaaq. Suu. Ukiukitsunnguugaluarluni Ivanarujussuaq nukiinnaq aamma unitsippaa. Takka. Assa. Inissillualaavillugu Anja Heilmann isertitsivoq. Tassami inissilluanngippat Maja Motzfeldt Skovgaard assertussaassagamiuk målip napasuisa sannerutaatalu eqqarpiannguatiguunngippat assiinissaq periarfissaajuartuarumaarpoq. K-33 målimiittuanut. Oh. Kusanaq. Uani sukkasuumik saassussinermi uteqqinngikkaluarpoq. Najai aamma qanoq inissarsiussillaqqitsiginera takuarput. Isertitsinerpaani ajorpoq unamminermi kisianni amerlasoorpassuariarluni ilimi isertitsinissaanut ammaassisuusarpoq. Periarfissanitsitsisuusarpoq. Tamatumuuna Ivana iluatsillugu. Aportaangajalluinnarpoq. Ala. Kisianni matut aporsinera sakkortoorujussuannginnami aamma. Uani sanimut tungaanut nikeriarami Aila Pipi Knudsen taamaasilluni. Uninngaannartoq aportuuguniuk taanna kukkunerussagaluarluni. Ja. Nikeriarnertaqarmat taamaattumik isertitsinera akuerineqarpoq. Suu. Au. Målit nikiassutaasut muminnissaq sioqqullugu ataaseq marluinnaasaraluartut maanna qulingiluanngoqqapput. Taamatut GSS-ip siuariartornerani sunniuteqaqataasoq straffertussanngortitsinermik kinguneqartumik appakaappoq Panu P. Grønvold. Nammineerlunilu strafferluni isertitseriartussaavoq, kingulleq isertinnikuuaa aamma. Aammalumi una inissilluarlugu. K-33 målimiittuminni taarsiivoq Susie Larsen maannakkut isertinneqarluni. Uuma assip isigisatta ungataani. Aamma ilimagisinnaavarput K-33 arsartuni aqagu pinngitsoorani uinnginnattariaqarnissamini semifinalemi sakkortuallaanngitsumik unammisaqarniassagunik, nukiit aqagumut pisariaqartitassatik Mumereernermi sipaarnerulerumaaraat ilimagisinnaalluarparput. Ui. Tunniussaq kusanaraluaq. Uku unammisut naammassippata tulliullutik unammisut tassaapput aamma K-33 tamatumuuna angutini. K-33-miut angutitaasa unammissavaat Nagdlunguaq Ilussaninngaanneersoq. Ippassaq GSS-imut unamminermi aamma ajunngiussumik takutitsisut. Unammineq aamma K-33 ippassaq Nuummut akiulluarnikuummat unammineq taanna pissanganarpoq. Taarluinnarlu isertitsivoq Tanja Christiansen. Tanjap kiataani normu 7. Immikkut alutornartumik oqaluttuassartaqalaarpoq. Qanorooq. Tassa kinguaariit pingajuata normu taanna atorpaa. Tanjap aataa Poulsen. Taamatut normoqarluni unammisartuulermat. Aap. Taava arnaa. Maanna taava tassa kinguaariit pingajuata. Unammilluni. 184 tikillugu Sisimiormiut nunatsinni assammik arsarnermi inissisimanikuuvoq. Kuusimassavatit. Tassa taamanikkut. Taama assammik arsarnermi ineriartornermi S-68-imi taamanikkut unammisartuupput 66. Isertitseqqammivoq. Minutserpaalussuanngorpaat. Isertitsinissaminut periarfissarsinera. Imaassinnaavoq aamma. Aap. Taama. Suu, ukua unammisaat timikkut aasap nalaani matoqqareerluni paarnartaat sungiusarlutik aallartereertarput taava sungiusarneq ingerlattuartarlugu taamaattumik kaangamik piareersarsimalluarnerat kingulliit takujuartarparput team timeout. Arpoq. Allannguisinnaarussuarpasinngillat kisianni. Alaariartigit. Mallu taanna. Uu temporput nammineq atulaartigu. Aap. Qitsuaarip iluarseqqilaaginnarlugu. Angreb rolig. System. Aallaqqaataani. Iserpat isinngipalluunniit. Ila. Kommer vi tilbage til normal opstilling nu? Aneqqippusi. Kom nu, piger. Op. Go, guys. Hey, yeah. Ilaanni paasinartupiloorujussuuvoq Rudolf Veteranip peqqarniarunikku minutsit mumereernermi. Uarput arpaqatiginiassappatigit arpoq. Muminnissaq sioqqullugu K-33 iluatsitaa taanna. Arfissat takkutivinnissaa utaqqilluarlugu. Ujartorneqarpoq kisianni aamma mianersuallaarpat GSS passersuisui sukkaqigami Aappaatigut toqqaannaq inissaqaraluarpoq. Silaannarmik qangattasut. Au. Minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Aamma. Aap. Tia manngertukasiugami sananeqaataa taamaakkami. Qisuttaa manngersumik ateqarami timersortarfiit ilaanni maavaangajassinnaasarpoq qisunnik uuma natersuup pilerneqarsimatillugu kisianni manngertumik sanaajugaangat ilaatigut immaqa alu allatigut pisoqartillugu tuffigalugu Inussivik ilagivaat. GSS-ikkut silataaniittut tamarmik taarseq. Ima. Min immaqa naninialaaqqaassapput. Arsimaqqaartartuusi qanoq iliminnut sunniuteqartigisut. Naja. Tunioraateriaatsit aallartitassai ussersornermi. Tassa Najaajun initoorujussuuvoq ukiarmi. Suugunarpoq. Byturneringimi USI-NUK ajugaanikuuvoq Naja. Antarialuugunarpoq. Taamaammat sukkasuumik saassussinermi tutseqattaarnera kinguarsaataasinnaagami. Aap. Taanna K-33 normini unikaallattoorutigivaa. Sekundit 30 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Uuma unamminerup naammassinerani GSS målinik qanoq amerlatigisut. Kisianni isersimaqqaartartuusut aninerat GSS isaatitsinerat akuttuumeqqavoq. Aamma uisakajaarutigerpasinngilaat. 30 aqagu pointinnanniarnissaminut arsartut. Tuinnarumaakkan unamminerup naammassiartornerani. Maarai. Sulimmik piffissaqarpoq taamaasiornissamut. Naammagittut rytmi taanna atiartornera eqqarsaatigalugu immaqa sinnaagami ippassaq naninaveernikuugamikku tamanna. Sungiusaasuata oqarfigivaa ajunngilaq tassa eqqissiivillusi tuuginnassavarsi aamma arsartartaakkua arnerini tassa illit oqarnittut rytmertik arsaqatigiinneq imminnut -luarsinnaavaa arsartarnermisi arsarujoorlutik. Ualilluarnerani K-33 nallu. Taava taakku naammassippata arnani Nuuk aamma akuleriit unammisut. Nerit Naggaserlugit quliiluat qeqqaninngaanniit Nuuk aamma miumaarput, tassa maannamiit unnugu unammisut naammassinissaasa tungaanut atineqassapput. Pissanganariaannaapput uku. Panu. Piaarinngikkaluarpoq. Aap. Isikkamiuk. Kisianni tassa isikkannik. Aap. Isikkamiuk. Suu, aap. Kisianni sunniuteqarnavianngilaq. Taava tassuuna unammisaqattaarnerit aqagu taassisimanngorneq unammisoqassanngilaq. Sapput taava inissinniunnerit arfininngorpat piumaarlutik. Nalunaaqutaq ataatsimut semifinalit sinniunnerit ullup qeqqanut aallartikkumaarlutik. Inissillualaavillugu. Minutsit arfineq-pingasut kingulerupput unamminermi Suaqaat. Målini nikingassutaasut ikinnerupput. Ajunngitsoq. Suu ippassaq GSS aallartikkami 27-4. Immikkoortuata siulleq annilaangaleraluarsimassapput GSS-ikkormiut. Tassa GSS-ikkut arsartui suut peqataasut tassa meeraanerminiit, taarujuuginnaavinnikuupput massakkullu inersimasut allani tamanna ajornakusuulaartarpoq immaqa meeraanermi finalertartunut akuugaluarlutik taava ilinniaqqileraangamik. Soorlu annermik Nuummut nutsitertaramik aappaatig ajoraluartumik, klubbit. Kalaallit Nunarpulluunniit anginermik. Aap, siornatigut pissutsit sukarnani sunniutilerujussuunikuuvoq. Tikillugit. Aap. Taava aamma tamatuma kingorna. Aamma tulleriiginnarnik ukiut arlallit arnani aamma pissartaasarnikuuvoq. Aamma pissartaanikuulluni. Aap. Tassa pissutsit ukiut 15. Inuiaqatigiit aaqqissugaanera tassani aamma timersornermut aamma sunniutaa takuarput. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartut nalunaaqutaq. Arfineq-marlunut K23 aamma Nuuk unammissapput. Taanna semifinalimi unammisuujumaarnissaannut aalajangeeqataasinnaammat. Kisiannili aamma ullumikkut unamminissaq Nuuk aamma Akuleriit. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaavoq. 33-mut aallartilluarnertik ullumikkut attatiinnarsinnaajumaarnera takussallugu aamma pissanganarumaarpoq. Taamaappoq. Susie Larsen arsamik aallereermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tassa arsartutigut naligiissagunik Nuuk aamma imaattoq. Akuleriit taktiskimik eqqarsarsinnaaneq aamma tassani pingaaruteqarsinnaaleriataarsinnaavoq. Soorlu ippassaq Akuleriit unammisamininngaanniit isertitsiniartillutik annerusumik imaattoq. Akornusersorneqanngeqattaartut taamaasillutillu tassa arsarnera isaatitsiinnaavillutik. Najaja iserneq malunnarseqqereerpoq. Arsap ingerlanera sukkatsippoq. Ja. Taavalu Najajap eqqumaffigineqarnera pissutaalluni ilii. Soorlu Aila, Aili Pedersen aatsaaginnaq isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Minutsit marluk sekundit 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taava tassa unammineq tulleq arfernup qeqqa aallartissaaq, K33 aamma Nagdlunguaq eqqaareekkatsitut taanna maani KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Uu, allorpallaarpoq. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa eqqartoreekkamittut GSS arpaqatiginereersaarlugu namminneq sukkassusertik atorlugu K33-miut tunioraannertik ingerlateruusaarpaat. Ana. GSS-ermiut assersuisuit ilaata titarneq qaangerlugu siulliulluni arsaq attorsimammagu K33 arsamik aallartissuutinneqarpoq. Sanne Christiansen. Isertitsivoq. Isertitaasa pingajuat. Taakku tamarmik mumereernermi isertinneqarput. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq taqqarneqareerpat malinnaanerput unikaallatsilaarallassavarput angutit arfernup qeqqa unammillutik aallartilernerat tikillugu innangallalaarumaarluta. Aviaja målini. Arsarluartarpoq aamma Aviaja. Uani unamminermi Najaja Lyberth arsarluarnerpaatut toqqagassaqqissut ilagivaat. Ilaa. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard muminnissaq sioqqullugu unammineq nikingaffiugaarani ingerlalermat taamatut pisoqarneranut sunniuteqaqataasorujussuaq piukkunnarsinnaasut ilagivaat, kisianni tupinnarpallaassanngilaq aamma Andrea Heilmann uani pisarnermisun aasiit uani unamminermi ajunngivissumik arsartut atuupput kina toqqagaanersoq. Takoqqaalaariarlugu aamma imminnut najaffigeqatigeereeriarpata. K-33 pangutitaasa Nagdlunguullu unamminissaminnut piareersarnerat. K-33. Tikillugu uninngaasalaarumaarpugut. K-33-miut takassat 1933 nuannaartorujussuupput. K-33 siullertut taaneqarsimasuupput. Ilaa. Aamma taakkununnga nuannernerusimassagaluarluni. Atu kinamita arsarluarnerpaatut toqqagassava. Mia aamma arsarluaqaaq. Aap. Assorujussuaq. Suu, aamma ajunngilluinnarpoq ila arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Ajugaasuniittuaannartariaqannginnami. Tassami taamaappoq. Unammineq malinnaaffigisarput. Taamaasilluinnaq ammassimmat. Nagdlunguaq K-33 angutini unammissallutik piareeriarpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit napangeqallaalaariarluta. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.